Yam, isagot mi kada kayo. Ti umuna apaset ti serye tayo ita alawas ang napauruhan. Baro nga agsapa. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insan, masapul apirmaan dagitoy. Kasapulan media opisina. Saan ko pa ang mabalin na pirmahan dita? Masapul ang makitak amin ang records. No talaga aday ta tinapanantidakkel agatad. Apay ang masapul ang makitam dagiti records. Kastam lang arudan. Bayam ada kami ti aggunay para kan ka. Kasano apirmahak? Ket dakkel agatad dayta kayat tiyong irwar. Sana kasigurado. No adda kasta a project apapananti kwarta. Basta pirma am tapno malpasen. Kasapulan dayta tapno makagunay kamin. Ingka pa ikabil ijay library. Kita pa yan imbag. Ala, inak ikabil. Ngam pirma am to. Ay, baldado ka lang arudan. Ano lakit di nga mumuna ya. Ay, buwisit kit di. At ay nawaga kagayim ko. Nagpaarami dak iti flyers. Ingka alaan, tapaiwaras mo. Anya ka di tilinaon ti flyers, sir? Kasapulak ti caregiver. Apay nga minakilat ang nagpakada ti caregiver yo, sir. Sadot da amin na. Nangato ti ited ko asweldo da. Mas daawak nga rod, sir. Kung naknuda kayo tinang papanaw. Apay ko maapapanawak. Narigat ti agbirok iti caregiver. Bareng ano, dagaplay, sir. Sige, inak nga rodan. Numabalin, maiwaras yo amin itangal daw. Ariglado, sir. Tumulong hak nga giwaras. Nalpas kumatan ti trabaho dito. Awan sabon, manang. Aglaba ako, mangam awan paglaba. Awan ka din? Ay, sapay basiton ti urnong ko. Manipod nag-close ti pagtrab-trabahuan mi. Pati gatas ni Dik. Basitan, manang. Uray ko man makastrakak manan iti trabaho. Apay ngamin anang rikap di klinik a pagtrab-trabaho, manang. Napan iji abroad di Dr. Abos mi. Awan gaya, manang. Ada inyawad na kanyak ita iji ruwar a flyers. Maipapanmat iti trabaho. Kita ano kayat mo? Sige, ading ko. Apay ang nakasukat ka, mami. Papanam. Inakagbirok iti trabaho. Tapno ada igatang ko iti gatas mo. Kan pagbayad dito'y boarding house tayo, anak. Ay, agpatiak ka di. Wan anak, amang ano di dakawatan iti trabaho no sumurot ka. Saan abane, tadamot ni tita maana akadwam. Ay, mapayag ka di jay, mami. Diyak amo anak ko, mansyon ti papanak, agkasapulan da iti caregiver. Ubing ka di ti aywanam. Diyak pa'y amo anak ko. Amang ano nataangan, ta mabalin ka no mo ti saan nagstay-in. Anya ti stay-in, mami? Ti stay-in, agyan ka ijay uray rabi. Ngam no stay out, mabalin ti agawid iti malam kalpasan ti trabaho. Awan ka di pa imay anag-apply a caregiver, manang. Awan pa'y med, sir. Naiwaras ka numat amin di impawaras ko flyers. Kaadwan ngamin a caregiver. Kay kayat dati agabroad. Nangato mo tiitid ko asweldo. Ti mga sikaso kanyak. Adan to siguro, sir. Nabiit pa'y mata naiwaras dagiti flyers. Sapay ko mata da umay ag-apply. Aguray ka, sir. Ada makitak a babae iti ruwar ti gate. Amangan no aplikante dayjay. No aplikante, sigurado nga ag-doorbell. Nagring agpaiso ti doorbell, sir. Inakpay kitaan. Aplikante ka Demis? Uwan manang. Nabasak ti may sa kadagiti flyers yo. Umudag ka, ading ko. Babaan iti suot mo. Katulong ka kadimot dito'y, manang? Wan, ading ko. May salaang ti amo ta dito'y. Lakay ka di? Wano bakit? May sa abaro, ading ko. Baro ko na yun? Agpaasikaso ti may sa abaro? Nabaldado, gapo iti may sa nga aksidente. Manipod kas jeti kasasaad na. Nagbalinan anaungat. Kayat mo asawan?
Naungati kong kunam abaro, manang. Ano sa mo na, ading ko? Irritable, ta saan nga minan ang makagaraw? Saan ka di pa'y ang makagaraw ni Boss Charles, sweetheart? Saan pa ay? Agnanayon kumakas dyan ni Insan Charles. Tapno siya kung ti agbalin na boss. Saan ka di pinapanaw mo di therapist na? Pinapanaw ko Tapno saan nga agsubli iti sigot ni Charles. Tapno agnanayon na baldado. Di na ka dinaamon a pinapanaw mo ti therapist na? Tinexacti therapist na. Binalaagak. Amo matgayam tinararamid mo. Kaya't mo asawan, di na amo asikatin ang balag. Nangaramatak iti sabali a cellphone. Masapul nga awan therapist na. Tapno duatan tong agari iti opisina ti negosyo. Adtuyan ti aplikante, sir. Naimbaga-bigat yo, sir. Anya ti sigo da trabaho. Nurse ak iti privado a klinika, sir. Napan iti abroad ti Dr. Abosmi. Trabaho ka di talaga ti imayam ditoy. Wenno da sabali a panggap mo. Sir, saan ka din nga kasapulan kayo iti caregiver? Wano, da kayo ti ada sabali a panggap na. Anya? Ada may nga anak ko, isaw kayat ko ti maadaan iti trabaho, para kan kuana. Ayan ti ama ti anak mo. Awanan, sir. May isa a single mother. No adda anak mo ako nam. Anya ti kayat mo. Stay in when you stay out. Stay out ko, sir. Tapno saan kami nga agsina iti anak ko? Okay. Ni Manang Silvia ti mangibaga iti trabaho. Inak pa iti silid ko. Pakidoron mo ti wheelchair ko. Manang, labayan ka din abaldado ni boss? Nabiit pa'y. Desperado. Tano adda umay ditaw kasla kayat da atagi ko ang ti kinabaknang na. Apay nga takas na ti tao. Oray saan da ako kwa, kayat da atagi kwaan. Kunada at ikinabaknang kanong. Napuno iti agduduma asulisog. Ado ti agbasol ga po iti pirak. Agpay sumat kat diti na kunayong manang. Kaadwan a krimen ang mapaspasamak kat ada koneksyon na iti kwarta. Iso ano umay dagiti adda iti opisina ni boss. Kaslaman saan da kay lalaan ni boss. Saan aron ba nga agnanayon abaldado ni boss, manang? Di da ka diin nyo man iti therapist kalpasan ana disgrasya? Adda, nabiit pa'y lang. No kwa, agpakadadan. Kumpleto mati usaran ti therapist iti may sa asilen dito'y mansyon. Ngamno kwa kat agpakadadan. Adda ka mat kaya man, mami. Adda ka din trabaho. Wan anak, may sa abaro ti boss ko, ngam baldado. Ay, hanya ngay ti aramidam kan kuana. Siyak ti mangisagana kadagiti arwatan na. Kan siyak ti mangdigos, tasaan nga rod ang makapag na. Digusam ti baro, mami. Awan ka di, mami, na. Awan ka nun kung nati katulong na. Saan ngamin unay ang makagunay ti ima na. Baldado ngamin, anak. Ay, kasano nga ron ngay, no mapan iti kwarto na. Iti salas, kuno saan, iti kusina. Adda dipilid at ugaw na. Paiduro na ti dipilid at ugaw, no sa dino ti kayat na apapanan. Ay, bak nang nga ron Wan anak, mansyon ti balay na. Ha? Mansyon? Makapanak to nga tamat dita a mansyon, mami. Aguray kayo, tatulungan kayo nga umalis iti tugaw iti banyo, sir. Kat kalpasan ang makadigos kayo, kaduaan kayo ijay therapy room. Apay pailan? Awan sirbi data at therapy room. Saan kayo aron bang asumuko, sir? Mamati ak nagbaliw to ti amin. Basta buyugan nyo iti anos, kan kirad ti pakinakam. At dapay nga tanamnamak. Nabayag basitan, sipod na baldado ak. Ngam awan nagbaliwan ti amin. Anos laang, sir. Tulungan kayo. Apay nga aramidam dagitoy. Pasat ti trabahok na ito, sir.
Alis sir ha, ilukat ko di shower. Tibukot yun, ti umuna aradradak iti face towel, sir. Numarabdradam ti bukot ko. Mabalin mo ti rumar dito iban mo. Ayaban ganto, intol malpasa ko. Tita, mabayag pa'y ka diya sumangpat ni Mami? Saan ko nga amo, dik? Depende ano pagawidon ti bus na adagos. Nasingpat nga tatibos na. Damagan tanto ni Mami na sumangpot. Nagrigatan ti baldado. Anya, tita? Iso siguro ang nangala iti caregiver na At dapay gayam katulong na akadwa na iti mansion na. Ay, tita, amom ka di ijay a mansyon? Malabsan, numapan iti town. Ngam kanayon anak karikap ti gate. Naglawa ti hardin na. Adupay ti masetas iti aglawlaw. Ay, wow! Dito'y ayan tayo. Basit laang ti dalan agturong dito'y. Taburding house manen ti adda iti asidag. Awan ti arubayan tayo dito'y. Taaga-abay nagiti babbalay. Dalan laang ti nagbabaetan ti babbalay. Nagmayat nga tati agay ayam iti hardin ti mansyon, tita. Nalpas kayan anak digos, sir. Mapantayon iti therapy room. Masadutak. Awan mood ko nga ag-therapy. Saan arumbang akasadot yo dayta? Tapno agsubli ti sigod akasasaad yo. Agsublipay nga ta. Awan ti kas iti padasan, sir. Kaya tyo ka di nakakulong kayo latan di ta dipilid at ugaw yo? Adda ka di amom, may papan iti panag-therapy. Owen, sir. Amok matlaang ti ag-therapy. Mabitlang iduron ko ti wheelchair yo, tamapantayon iti therapy room. No kasta ko madagitiin mo na a therapist ko. Kwarta laeng samot ti inalmanan dagijay. Ayan ka din ni Insan Baldado. Awan mo ti Jay Library na. Amangan mo adda ijaban niyo, sir. Adda kunan? Adda ka di manan caregiver na. Ayun, sir. Nabit pa'y. Piman mat abaldado. Ay, huwag gayam. Pinirmaan na nga tanti bagbagak apirmaan na. Ay, saan ko nga mo, sir? Apay adinamag ko pailakan ka, katawan mo't amom. Katulong ka laeng. Nakmanlangan kitaan. Ay, nagdakas mo't daytan nga assistant ni sir. Almanan nansamot ti kinabak nang ni sir. Kaasimot ni sir. Baldado lang arudan. Kasinsin na pa'y mga ro. Hello? Asino da ka di? Siyak da ito gayam. Ni Ami. Nagsukatak namin iti number. Oh, kumusta ka? Ay, si Kamot Gayam. Nabayag adi na kinawagan na. Itaman pa'y. In search ko pa'y ngamin ti number mo, babaan iti FB account mo. Imbag taad da ijay ti mobile number mo. Talaga mo Imbag man, inanusam asinapol, Gayam. Wana, amom, agkasapulan da ito ayan ko nga ospital iti nurse. Umay kan dito Ha? Ospital ko na? Wan gayam. Sige awagan kan tumanan. Tada pa'y pasyente. O sige, Gayam. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggan. Tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Baro nga agsapa. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWD 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas,
Nabaldado ni Charles gapu iti aksidente. Kaya't mat ni Ruben akasinsin na nga agawan ti negosyo na. Iti sabali abangir, nakita ni Gertrude ti flyers nga impaiwaras ni Charles nga agkasapulan daytoy iti caregiver. Nag-apply nga rod daytoy kat naawat. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetay ita alawas ana pauluan. Baro nga agsapa. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Ay, si Kamot Gayam. Nabayag adi na kinawagan na. Itaman pa'y. In search ko pa'y ngamin ti number mo, babaan iti FB account mo. Imbag taad da ijay ti mobile number mo. Talaga mo ta. Imbag man, tainanusam asinapol, Gayam. Wana, amom, agkasapulan da ito ayan ko nga ospital iti nurse. Umay kan dito eh. Ha? Ospital ko nang? Wan Gayam. Sige ha, awagan kan tumanan. Tadapay pasyente. Sige, Gayam. Ay, mabait lang ang Gayam. Saan mo pa nga ibabati cellphone mo? Oh, ada ka ni pa ibagam? Kaya't kung nga ibagakan ka, nga addan trabaho. Anya nga ospital, Gayam. Tiyan mo kat pimanawan ti boss mo a doktor. May saak a caregiver, Gayam. Anya? Caregiver ko na? Saan ka diyan nasaysayaat no iti ospital ti pagtrabahuam? Saan kat amay sa a caregiver? Anya? Apay ka diyan naliday kayo, sir? Aday mawag itay ka ni Gertrude. Nangag ko, gaputan na ka loudspeaker. Imbaga ti kasarsarita na. Amay mayat ka no ospital ti pagtrabahuan na. Ngem ti caregiver. Pumanaw nga ta ti caregiver yaw, sir? Diyak mo. Ingatok pa iti sweldo na. Tapno saan na pumanaw. Sino nga taday ta nga imawag kinkwana? Gayem na siguro. Gayem mo tinangag ko nga inawag da. San pa'y kumaapumanaw, sir? Sapay na singput mat ang mga sikaso kada kayo. Dahit ang arod kat. Pilitan nakpay ngag-therapy. No kasjay amasadutak. Pinirmaan ka din ni boss ti impapirman? Saan pa'y nga rod? Masurunak iti day abaldado. Tadapay kat kabarbaro manan a caregiver na. Adda ka di pa'y therapist na? Awan mo tinakita. Jela ang caregiver tinakita. Di daan mo asikatin ang papanaw iti sigod at therapist na. Ikagumaak manan a papanawon ti kabarbaro a caregiver na. Wala, tapno ma-stress. Kat ad-adda asaan nga agsubli iti sigod a kasasaad na. Day tati kaya tama pasama. Saan ka di? Masapul nga agbaligi ta iti panggap ta. Nagbaligit ha? Aglangoy tanto iti pira. Mabalintan to ti manglawlaw iti lubong. Agawa am nga ruod ti mangipapirma iti ipapapirmam kin ni boss. Numabalin la ko mga igamak ti ima na. Sakon to ipapirma. Aramidak. Pangipanam ka ni insan. Ijay samat therapy room. Nakakidamat. Naiturog na matgaya mo iti wheelchair na, sir. Saan akayat ni sir ti ag-therapy? Hindi na kaya taawanan namnaman na nga aging bagpay. Isuasi ka. Saan natila raramidam? Sige nga rod, sir. Mapan kami pa ijayan ti library. Nasaysayat pa eh. Tapno mapirmaan na dagiti papeles si Jay. Saan pa'y ang makapirma ti ima na, sir? Urayan tayo pa'y basit asumaya at ti panagkuti dagiti ima na. Sana to pirmaan ti ipapapirmayo. Tulungan man kit di. Tapno mapirmaan na dagiti papeles. Kunanamat nga adalan na kanupay, sakbay apirmaan na, sir. Anya? Sinalbag kit di. Panawan kayo manlangan. Pimanaw ka din. Wan, sir. Lading ite, no naibagak adiyo kaya ti ag-therapy. Apay ng imbagam. May mayat no didaan mo. Tapno dida namnamaan, nga addan to improvement yo, sir. Mawatan ka. Agyaman at. Idi nakita ka sumungad.
Naging kikidamak. Tapno di nakmanin pagpirmain. Iso nga imbagak, asaan pa'y ang makapirma ti imayo, sir? Ag-therapy kayon to. Tapno daras na agsubli ti sigod, apa naggunay ti bagiyo. Anya itateramidan ta? Ikagumaan nyo ti agkapot iti do atubo a pagkaputan, sir. Ken ikagumaan nyo nga iyaddang dagiti sa kayo. Tita, mapantaman ije trabaho ni Mami? Saan ang mabalin ang mapanta ijay? Ang mga nung pagungtandatan ni Mami no mapanta ijay. Mabalin ka di, ang mapantalaang ije ruwarte gate, tita. Nasipngat ngamin dito'y boarding house. Kanayon laan nakasilaw ti bumbilya. Iso anasip nga tanangato ngamin ti pasdak ti aglawlaw ti boarding house tayo. Rumwartaman mo, tita. Inta agpasyar. Uray ijela ang ruwarte gate ti mansyon. Sigin tita. Sige man laangan. Nga mabita laang ijay. Agawid tamat laang. Kalpasan ang makitam ti aglawlaw ti mansyon. Promise, tita. Makitak mutlaang ti kunada a mansyon. Agpulis ka nga rudan, tamapantag pa share ijerwar ti mansyon. Sige, sir. Ikarigatan nyo nga iyaddang dagita sa kayo. Tatulungan kayo. Apay ngay. Kasla makurkuryente dagiti sakak. Agsipod ta mabenbenat dagiti uratyo, sir. Masapula ka na yun nga agunay. Tapno mayat ti panagandar ti dara kadagiti ururatyo. Gaputan na pingat ka. Masapul na ikagumakmat. Kasta, dayta ti kayat ko amangagan kada kayo, sir. Makatulong ti determinasyon tapno agbaliw ti kasasaadyo. Sikat imang patpatib ka iti pakinakam ko. Madlaw ko ngamin nga abuswenda kayo dagiti kaopisinaan nyo, sir. Manipo dita. Kanayon nak nag-therapy. Tapno makapagnaakmat lang. Wan, sir. Ngam kidawak, adida ko mapay maamuan ama itultuloy ti therapy yo. May mayat sa nga agpaiso. Adida maamuan. Sino nga to di nag-text kanya, manang? Apay ka day. Kasla madanagan ka. Ada kami nag-text kanya. Kunana pumanaw ka di ta mansyon. Ay, sino nga to day to eh? Kasta nga ta tinaramid da iti kalabas kadagiti naglabas a caregiver. Iso pimanaw da? Iti anya kumaga po a papanawon da. Manang? Ada ka di girlfriend ni sir? Hey, awan ti mo. Makumikom ngamin iti negosyo na. Iso adi na siguro nasango tinagaram. Sino ti nag-text kanya? Pumanawak ka no? Idanon ko daytoy ka ni sir. Masapul amamon na daytoy. Saan mo pa nga ibagbagamanang? Mga no makapadakas iti kasasaad na. Aking cellphone iti inaramat mo anang text iti caregiver. Ada nabulod ko a cellphone. Kat iso ti inaramat ko anak text. Iti caregiver ni Insan Charles. Di dan tumaamuan asikati ng text iti caregiver. Sa anak amanhal. Tapno sarkit din ti bukod ko a cellphone. Di na ninamnama. Asikapay akasinsin na timang trader kan kuana. Masapul ti kinaalibtak. Tapno bumaknang kan lumatak. Dahil kayat ko kan. Nalaing iti kalukuan. Siyak pa iti kunam. Nalaing da ito'y sweetheart mo. Mamati akon kan ka. Nga mas may maya, numaiganan tanti kwarta. Ay, di namat ngamin pirmaan ng dagiti papeles. Tapno mairwar ko kumanti kwarta. Ay, sinalbagkit di dahi abaldado. Ngam sikati kaasidgan akabagyan na ditoy. Awan sa bali ang makasublat iti kinabaknang na. No di sika. No, adda mapasamak kan ko na. Mami, apay akasla na banog ka. Anya ka diti inaramid yu iti bus mo.
Tultulungak, tapno nga kapag na anak. Oh, nagsingsingpat ka kadimat laang dito eh. Mami. Ay, mami, nagpintas gayam ti hardin ti mansyon. Ha? Kasano nga amom? Pinilit ko ni Tita Ana. Napan kami nagpasyar iti ruwar ti gate. Apay anapan kayo ijay. Dakas ka di, mami. Kaya't ko laang makita ti hardin ako na. Kanayon ngamin anasip ngat dito'y boarding house tayo. Numaidap ti silaw. Ala, saan ka nga agliday? Padasag to nga ipakada ka ni boss. Barang kayat na nga itugot kan to ije mansyon. At paiso, mami? Itugot nakto. Ngam ipakadak pa, ha? Saan kan tulaangan asumir sirip itinapintas a mansyon? No dikat, makaunag kanton. Sige, mami. Hurayak day taagundaway. Asino nga tatang tuk-tuk-tuk? Ay, siya kunti mangilukat, tita. Aguray ka. Urayom nga ulitin na. Wano umawag. Sakbay nga ilukatanta itiri daw. Wan, tita. Gertrude, gayam. Ni Ami daytoy. Ay, nininang ko nga ami, tita. Nabayag asaan nga imimay. Ay, inak ilukat tiri daw. Sige. Agmano ak, ninang. Kaasyan na ka ti Diyos, Barok. Ay na, dakkel ka na. Ay, Awan ka di pa'y ni Mami? ay, awan pa'y, ninang. Dandani siguro itan. Di mo kadimbagakan kwa na nga umay ka ita, ninang. Talaga saan ko nga imbaga. Tapno sorpresaak ni Mami. Aday naramid ko dito a report. Manipulaan ta ti papeles. Tapno saan amatlaw ti inruar mo a kwarta. Uray madlaw nanto. Taawan maaramidan na. Baldado matlaan. Nga madudam amuna nga abogado. Ang mga no idalan na iti black and white ako nada. Saan to ang mapasamak da ita? Di nang tumaduktalan. Ta saan mat ang makapanaw iji mansyon? Sa bagay, kasla nakakulong iti bukod na mansyon. Kat dumtang to ti panawan. Adwa tantong agyan iji mansyon. Imbag man, ta nakalagip ka nga imay dito'y dagusmi, gayam. Agyaman ka pa'y tainanusak ti imay. Kasano nga iji ibagbagat? Umay ka kadi iji pagpapaayak nga ospital? Ay na, kasanon nga iti trabaho gayam. Sayang mat. Sa maysa, asidagbasit dito'y boarding house mi. Adayo nga min iji ayan mo. Ang maysa ka nurse. Saan kat a caregiver? Ngam na nga to ti sweldo, gayam. Namnamaam ka din, agbayag ka di ta trabahom ako na? Diya ka mo. Mabalin siguro. Di nakmat siguro sukatan ti boss ko. Na nga to ti sweldom ako na. Okay. Di ka matkit dipilitan nga umalis ijaayan ko. Agyaman naklaangan gayam. Ngam ipasyar kan to ija mansyon, no lakat kayat ti boss ko. Kita man dagiti ado a papeles a papapirmaan ni Ruben. Sir, no pinirmaan nyo daytoy adiyo binasa, dakkel agatad ti kwarta ti mairwar. Daytang rutkat. Isungan umay, saan tang agpadlaw, anabasak anaimbag dagiti papeles. Di namat ket di mairwar dayta, no awan pirmayo, sir. Buklis at talaga dayjay akasinsin ko. Saan ang mabalin daytoy? Isu nga agawaan nyo ti agpaimbag. Ama no inton agbalaw kayo kat adun ti nairwar na iti bangko. Ala, mapantay ti therapy room. Sige, sir. Taiduron ko ti wheelchair yung. Sige, sir.
Ikapatyo man ti imayo iti pagkapkaputan kalpasan na, ikagumaan nyo nga iyaddang ti sakayo. Agbilang ka, tagidan ta. Ingatom dagiti sakak, tayaddang kumet. Sige, iti bilang atalo sir ingatok ti sakayo. Ag-step kayon tumatan. Sige. 1, 2, 3. Aday ta. Timanan may sa asa kayo, sir, 1, 2, 3. Sir, agawaan nyo ti agtugaw iti tugaw nga ingkabil ko iti likodan nyo. Tulungan kayo. Ada tao. Anyat aramidan nyo dito Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluhan. Baro nga agsapa. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, inyawis ni Ami ken ni Hertrod ti panagtrabaho na iti ospital. Ngam kayat na ti trabaho na kas caregiver. Iti sabali abangir, ikagkagumaan da Ruben ken mayla nga alaan ti kinabaknang ni Charles. Nadlaw ni Hertrod dayta plano da. Isu akayat na atulungan ni Charles. Iti may sangal daw a panagterapi ni Charles. Kalaat asimmangpet ni Ruben. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas a napauluhan. Baro nga agsapa. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Sir, agawaan nyo ti agtugaw iti tugaw nga ingkabil ko iti likodan nyo. Ada tao, tulungan kayo. Insan, anyat aramidan nyo dito Dakas ka din da kami dito sir. Umay nalakano kitaan ti therapy room. Kunaklagid din upadpadasan yung ag-therapy. Awanan namnama minsan. Dayta wheelchair mo ti panaka-opisina. Wan nga ro din, san. Awanin namnama ka talaga. Pirmaam kit din ti papapirmakan ka insan. At dang amin dakal a project tayo. Kat dakal agatan ti kasapulan. Di kaya gapura. I-review pa na imbag dagiti papapirmaan. Anya pa lang ti i-review minsan. Nagbayag kakid din ayang agpirma. Apay ka di nga gapura ka, insan. Saan nga ing kapilitan dayta a project? Akong kunam. Kunaklakid din o agter-therapy ti baldado. Uray ag therapy. Awan namnaman na. Nabayagan ang aksidente. Dayta nga rod matiimbagakan kwa na itay. Anya nga iti kunana. Kaslay na namungan na matiimbagak. Ngam ti ipapapirmak. Di na kanupay pirmaan. Tapay ka numanan. Adi na pa'y lakayt apirmaan. Baldado ngagpaiso. Ngam saan a baldado ti utak na. Masirok nan samot ti panggap ko. Ngam siyak ti agbaligi. Saan kat nga iso? Rumbang lang. Isumit lang abaldadon. Dinan kasapulan ti negosyo. Tadinan maimanihar. Manang, kidawag ko man. No adda ka maijay therapy room, siputan nyo no umunag ni Sir Ruben. Apay ka day. Di kad nasaya at numamuan na. Rumbang adi na makita amadama ti therapy ni boss. Aman nga minupilitan da nga agpirma iti papeles, manang. Kasta ka de. Inton sumaruno, ipakaamok no kasjay nga umay. Wan manang, nangrunat ako na ni boss, amakarik na iti kasla makuryente no kasdi amadama ti therapy na. Barang positibo ti resulta ti amin.
Ikagumanta nga rod atulungan ti bus na. Santa nga ibagbagakin ni Ruben nga adda posibilidad na nga umimbag. Wan manang, adda posibilidad na talaga nga umimbag no kanayon ti therapy na. Mariing dagiti urat na anakaturog. Kasta ka de, sapay kumangaron, tamariing dagita nga urat. Tita, luisurot nak ni Mami ijay mansyon. Umay ka kadimat. Saan ama balin, Dik? Ama nga no saan akaya tibos ni Manang ama pantayo amin ijay? Ay, apay kumangay. Kat no naglawa mat ijay, tita. Nakababain ngamin no mapantayo amin. Ay, apay kumangay, tita. Bak nang matibos ni Mami. Ngam, kasapulan na mat ni Mami. Tatangtangdanan na ni Mamim. Tasaan mat abasta mapanlatan ijay ni Mamim? Intalaan mat agpasyar ijay, tita. Saan mat ngarot apagpasyaran ti mansyon? Nudikat pagtaengan ti boss ni Mamim. Hello, Gayam. Nakaawag ka mat? Wen Gayam, talaga ka di adisidido kan asaan mo akayat ti agtrabaho di ti ospital? Wan Gayam, kasapulan ni boss ti serbisyo. Maasyanak iti kasasaad na no panawa. Ay, sinayang mo tinapintas agon daway, friend. Sabay nagmayat dito eh. Imbag dito'y tasaan kami nga agin na dayo iti anak ko. Okay, addakan ka dayta, Gayam. Sapay kumangarot, tanasaya at masakbayan yung nga agina di ta mansyon. Agyaman at Gayam. Namnama at asapay kumamot takasta. Di ta ka di mansyon ti ayan mon? Wano, iti pala ang boarding house yo. Dito'y pala ang boarding house. Ngam kadwak ti anak ko. Agrubrubwa ta isurot ko. Nasayaat nga rod no kasta. Nasayaat met no ipasyar mo ti anak mo ija mansyon. Wan Gayam. Sige nga roda na, tamapan kamin. Bye! Wow! Nagpintasan, Mami. Kaslajay makitkitak iti libro da ito'y hardin. Nagpintas. Wan anak. O anak, inta nga roda iti unag. Agkita kayo ita iti boss ko. Ay, Mami, mabalin ka di nga umayak agay ayam dito'y inton madamdama? Wan, ngam saan ka nga agperdi iti sabong, wan? Wan, Mami, agtiliwak laang mat iti tuwa to, kinagbuyak iti adu ako libangbang. Ado nga agpaiso ti kulibangbang nga agtaytayab kadag iti nagduduma asabong ditoy. Un nga ron, Mami, ijay boarding tayo, awan sabong, tasiminto amin ti aglawlaw. O ala, intaro doon anak. No adda ta ija unag, saan ka naalikotak ijay ha? Tama nga no adda mabuong mo. Anya ngay dagiti mabuong ijay, Mami? Ado ti naka-display ijay nga agduduma a figurine. Good morning, Nana Silvia. Ay, good morning, Mat Baraw. Ay, dayta ka dit ibagbagam nga anak mo. Nagwapo nga ubeng. Wan manang, kaya't na ka na makita ti unag ti mansyon, iso nga insurot ko. Saan ka di a mansyon ti balayaw, Baraw? Boarding house laang, Nana. Nasipngat no awan silaw. Anya, apay ang nasipngat ako ng Baraw? Adu ngamin ti pabalay iti aglawlaw. Isu amasapul akanayon nga at dasilaw. Angam ditoy, naglawa, nagpintas pay. Natarabit ti anak mo, Hertrude. Nakaayayat nga ubeng. Wan manang. Ano sa nyo lang ang asungsung batang dagiti sa lugsod na. Good morning, sir. Simurutak ni Mamit. Anda tinagan mo? Siyak ni Dick, sir.
mabalin ka diya mapanak agpasyar ijay hardin? Wan barok. Napintas ka diti hardin? Wan, sir. Kayat yo, tasyak timangi durun niti wheelchair yo, tamapan tayo agpasyar ijay hardin. Anak, saan pa'y? Mapan pa ijay banyo ni sir. Kalpasan na, mapan kami iti therapy room. Ay, kasta ka di, mami. Sorry sir. Awanan yaman na, barok. O sige, ingkan ijay hardin. Ay, thank you, sir. Inakon. Nalaing asumaw ti anak mo. Pasensya kayo iti anak ko, sir. Sir, saanan anadagsan nga ibagkat dagiti sa kayo? Wan nga rada. Medyo mayadang kon. Ngam kasla napipikal. Normal akasta. Ta saan pa'y unay ngamin anak recover, sir? Sige, ikagumaan nyo, tadaaklaan dito'y amang tulong kada kayo. Agyaman ako unay kan ka, Gertrude. Pagrabangak da ito'y akas matangtangdanan, sir. Agyaman ak iti kinapudnom iti trabahom. Sinapataak amasapol nga aramidak ti pagrabangak akas nurse. Uray caregiver ak. Kasla, siyak matlaangan ti nurse mo, sir. Agyaman ak, tanasingpet ka a caregiver. Apayakas lang naklat ka, nakakita dito cellphone mo. Kitaan nyo. Basaan nyo ti text message. No di ka payla pumanaw di ta mansyon. At tadakas ama pasamak ka. Asino ti akin aramid iti daytoy? Kan itian niya aga po. Awan mo't kabusor ko dito'y mansyon, manang. Aguray ka man? Ipakitak man ka ni sir? Ay, saan manang? Amangan numaklaat ni sir. Masapul amaamuan ni sir daytoy. Kastoy lakit dito inaramid da itiim mo na akakadwami ditoy. Iso apim manaw da. Anya? Sir, kitain nyo ka diti text anaawat ni Gertrude. Kapamindwa daytoyan a text anaawat na, sir. Anya ka di dayta? Basain niyo, sir. Masiguradok akastoy matlang ti inaramid da kadagitiim mo na akakadwa tayo. Iso apim manaw da. Kita at man nga rad. Asino nga tatyakin aramid, sir? Saan ang mabalin daytoy? Masapol nga agyan ni Gertrude dito yung mansyon. Pabantayak iti security guard. Mangala kayo iti security guard, sir? Wan manan. Awagak dagiti gagayim ko a pulis. Tapno maimbestigaran daytoy ang mapaspasamak. Adda ka di planong apumanaw dito yung mansyon, Gertrude. Adda ak dito'y para iti anak ko. No pumanawa, kasanon ti anak ko, sir? Nalawa to yung mansyon. Agyan kayon iti anak mo dito'y. Ha? Maarami dyo dayta, sir? Tapno makasigurado ak, ngawan ti dakas ang mapasamak kada kayo. Mga alakmat lang iti security guard ngagbantay dito yung mansyon. Adda kabsat ko akadwami iti boarding house mi, sir. Iso ti mga asikaso iti anak ko no umayak ditoy. Awan parikot. Agyan kayo amin ditoy. Naimimbag ditoy, ta saan kayo nga agabang pay. Sir? Awagak dagiti connection ko. No umay da ditoy. Kaduam ida, taing kayo alaen dagiti gargaretyo. Adda pulis akadwayo. Alang ta amin agargaret tayo. Ta umalis tayon ije mansyon. Ha? Umayak mat iti mansyon, manang? Wan ading ko, adalugan dita pangikargaan ta iti gamit tayo. Ayan ka dinidik, manang. Pinagbati kon iti mansyon, agay ay ayam iti hardin. Imbag man, takayat ti boss mo agyan tayo iti mansyon na. Ilawlawag kuntukan ka ti makagapo. Ada makagapo? Ada siguro umapal iti kaadak iti mansyon. Binalaagan nak, iso nga ijay tayo kanon, tapabantayan na tayo ni sir. Ni, nagsaya at matgayam ti boss mo, manang. Ada ka di atap yung akin aramid iti daytoy, sir? Adda natapak. Ngam awan pa'y pamanagnak ko.
Paimbestigarak tadamat cellphone number ti nag-text. Sa bagay, nalakaitan ang matunton, ta nakaregister ang dagiti SIM ti user. Isungagyan kayon ditoy. Kabayatan ti imbestigasyon. Kung na siguro dahil dyan nag-text, adyak paimbestigaran. May mayat nga agpaiso no agyan kayon ditoy. Tapno saan kayon nga agabang. Kan, saan kan akanayon nga umay kan agawed. Wan matkit di amanang. Ngam, amangan no ad-addan amasuron dyan nag-text, no makita na adituya ko nga agigyan. Sigurado lakit ti amasuron. Di ad-addaan tayo asurunan. Saan lang nga iso tinalaing? Ano ti aramidan nyo, sir? Ibilin ko iti alak a security guard. Asaan nga agpastrak iti asino man. Nga uray aggapupay iti opisina. Kunak man no napan kan iti mansyon. Api nga dakan. Oh, sinalbag kiti. Di dakit din pinastrak dagiti guard. Oh, Guard? Kaano pa nga adda guard iti mansyon? saan ko na dinamag no kaano? Nakalak ti gate. At the guard ijay. Inyam amom ko maiti guard, asika ti assistant kan kasinsin ti boss na. Idi palukatak ti gate. Imbaga nakit din. Ano awan kano appointment ko kani Baldado. Di dak kano pastrakan. Iti anya aga po? Oh, day tangaron mat ipagsigda awak. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluhan. Baro nga agsapa. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas nadanon ni Ruben da Charles kan Hertrude iti therapy room. Naibaga ni Ruben nga awanan namnaman ni Charles nga gimbag. Iti may sangal daw, nakaawat manan ni Hertrude iti balaag, apumanaw iti mansyon. Gapu iti dayta, pinagnaad ni Charles da Hertrude iti mansyon. Iti may sangal daw amapan ni Ruben iti mansyon, saan a pinastrak ti gwardya. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Baro nga agsapa, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Idi palukatak ti gate. Imbagakit din ti gwardya. Ano awan kano appointment ko kan ni Charles. Di dakpastrakan. Iti anya aga po? Uy, day tangarod mo ti pagsigda awak. No apay nga damot tan gwardya ije mansyon. Sigud mat nga awan. Makastrag ka mat idijay, oray anya nga oras? Kimaron sa ti kasasaad ti sinalbag a Baldado. No kimaro ti kasasaad na, sigurado asika ti may ranod iti kinabak nang na. Awan mat ti kabagyan na dito eh. Uwan matkit di asino pa'y nga iti mairanod no di siya. Siya pa'y ti assistant na iti negosyo na. Iso asaan ka amadanagan, no apay adida ka pinastrat. Nakitak nga imay ni Sir Ruben. Ngam saan a pinastrik ti gwardya. Anya ita ti aramidam, sir. Ang mga noad-adda nga agaramid iti madi. Ipa-freeze ko amin a kwarta ti kumpanya. Awan maaramidan da. Saan ka di amay mayat no? Mga ramid kayo iti memo, nga awan pa iti projects, tapno di da manghiruar iti pondo, sir? Napanunot ko mat dayta. Ngam kasanon dagiti daddo mga empleyado. Di, iti lang ayan ni Sir Ruben ti pangaramidan nyo iti kasta, sir. Ngam, mga nuga po iti sakit tinakam na kat makaaramid iti saan arumbang. Bayan yun. Bili nagtimay sa kadag iti talkak akanayon na asiputan ti opisina.
Numabalin la kuma pagbakasyonan nyo pa ni Sir Ruben. Kuma, ngem sigurado adi na kayat ngagbakasyon. Ha? Adda kamat dito'y hardin, tita? Agay ayam ka kadimat? Agdalusak dito'y hardin. Kababain mo't no agyan tayo lang arudan dito'y alibre kat agsadot-sadot tayo pa'y. Ay, tulungan ka nga rod, tita. Agpidutak iti bulbulong. Tapno ka na yun anadalos ti hardin. Wandi, no makita daan nagagat tayo, di da tayo papanawan. Ay, tita. Adda ka di mananda mami, cancer iti therapy room? Siguro nakitak mat nagapo da itay ijay banyo. Kaasimat ni sir, saan ang makadigos ngagmaymay sa? Maimbagan pa nga ta, tita. Jak mo, ngamsapay ko mata agimbag to. Hello, Gayam. Kumusta ka dito ospital nga ayan mo? Dasayak matlat na, Gayam. Da kayo? Kumusta kayo matandita? Ada kami dito'y mansyon. Awan kami na boarding house mi. Kaya't mo asawan. Dita kayon mansyon nga gigyat? Wan Gayam, kadwak ti anak kan kabsat ko dito'y. Ay, imbag man. Ay, umayak tuman magpumasyar dita. Ito naman trabaho, Gayam. Wala ta umay ka ta nasimpot matibos ko. Ay na, imbag pa'y kan ka. Tamansyon ti pagnana edam. Si Kamet, makipagnanaedak laeng. Saan ko ako kwa? Uray saan mo ako kwa? Tamapadasam ti agyan iti mansyon. O sige nga Roden, Gayam. Bye. Sige, bye. Nasingpot mo ti kabsat kan anak ni Hertrud, sir. Apay ana ibagam dayta. Idi na panak ijay harden. At dadaadwa ijay. Madama ti linis da. Agpidpidot jay ubeng iti bulbulong anarigrag. Sa anak nga rod ang nagkamalian ang ala kadakwada dito yung mansyon. Uwen, sir. Matulungan dak iti trabaho tagi jay nga ubeng. Kaya't ko ti kadada dito nang runa ni Hertrud. Adda mariknak ang nagbaliwan ti bagik. Manibod iso ti mang therapy kanyak. Sapay ko mga rod, tagtultuloy day tamarik nayo, sir. Ikarkararag kumot day ta, manang. Kadwada kami amang ikarkararag, sir. Ala, sir, maiaris yung dagiti sa kayo. Agyaman ak Diyos ko. Diyak ni namnama, nga da pagbaliwan ti amin. Awan papanan na, no di makapagnakayon ton, sir. Senyales day ta adakkel tinamnama yo. Dakkel nga utang ko dayto ikin ka, Hertrud. Adamat lang kada kayo ti determinasyon, sir. Ar-aramidak lang ti pagrebengak akas therapist yo. Gapo iti daytang imbagam. Ikagumaak mat ti amin, tapno agimbagak. Wen, sir. Kat laglagi pa nyo, uray kasano ti lidem ti langit, adala tadumten nga agsapa. Ket urayak ti idadateng dayta abaro nga agsapa. Masurunak di ta may nga empleyado. Kaslakit din sipsiputan na ta. Asino dayta tapagsasawa? Dayta clerk idi ni Baldado. Aguray ka man tamapanak itayan na. Saanan? Ang mga nuag pinungot kayo pa'y. Iparit ni Baldado ti agiskandalo dito opisina. Addan to aldaw na dayta akler. Ipakita kan kwa na ti sapsapulan na. Ang mga nuag damot ng bilin kan kwa na. Nagtureden no awan ng bilin kan kwa na. Madlaw ko kat adda nagbaliwan ti dadduma akadwata dito opisina. Saan nga ta abinilin ida ni Baldado ako nam? Uy, kasta nga ta. Apay apati ijay mansyon. Kat addan gwardyana. Oh, delikadon sanday to Sir, anya nga ta ti resulta ti panag-imbestigarda, maipapan iti number ti namindo ang nag-text kanya. Madamapay lang at tuntunan da. No asino ti nakaregister iti dayja number.
Apay nga ta kayat nakapapanawon day dyan nag-text. Amang ano ti tao nga't atapag ti akin aramid. Apay nga atapon nyo day tatao, sir. Kanayon na ngay baga, ngawan namnamak nga agimbag. Apay nga'y asyak ti papanawon na. Gaputa nakita na ta ijay therapy room. Di na kayat amaimbaganak. Maawata kon, no apay apapapanawon na ti asino man ang mga asikaso kada kayo idi, sir. Gapuday ta iti silang ti pirak. Ngem no mapanek na kakti amin. Papanawak iti opisinak. Saan ka di akasinsin mo day di ako nam, sir? Wan, ngem napatpatagkan kwa na ti pirak. Ngem iti siyak akabagyan na. Ha? Makatakder kayon, sir? Wen barok, nalaing ni mamim a therapist ko. Kuna ni mami, adaras maimbagan tinasingpet a pasyente. Nasingpatak ka di, barok? Super, sir. No kanusulpang ti pasyente, no saan ka no ngagtungpal, narigat ka no amaimbagan. Nasingpat ka kadimat kini mamim? Siguro, sir. Kanayo nakmat amaimbagan no agsakita. Kuna ni mami, adarasak ka no amaimbagan, no agsingsingpet, ken agtungpalak. Iso nga ro da makatakderak, tanasingpetak. Talaga anasingpet kayo, iso makatakder kayon. Ala, agsingsingpet ta nga rod, ta iso ti ko na ni mamim. Saan ang wheelchair ti usarin nyo, tapno mawatwat isa kayo, sir? Jaywalker laangan. Anya? Kabaalak na ta? Masapula pa dasan nyo, sir. Iti kasta nga aramidan tayo, naan-anayan ti panagwatwat yo. Sige, tagpagatangak. Ngam saan asika ti mapangumatang. Tamang ano at dadakes ang mapasamakin ka. Agorder tayo laangan online, sir. Tapno umay da i-deliver ditoy. Adakan ka dayta, Hertrude. Sikan ti makamo. Sige, sir. Itamat laang. Agorder akon. Agyaman ako. Hello, Gayam. Imbag man ta nakalagip ka nga imawag. Nagbakasyon na, gayam. Mabalit ka diti pumasyar dita mansyon? Umay ka. Ibagak ka ni sir nga ada umay asa nga ilik. Ipakadampay nga rudan, no kayat na, sakbay nga umayak dita. Sige, Gayam. Ipakadak kan kwa na. Kaano ka diti planom ayo umay? Inton malam, basta kayat ni boss mo. Sige, taibagak day takan kwa na. Sige, uray nga rod ti awag mo no kayat na, friend. Sigurado amayat day jay. Di ka agdana, Gayam. Anya ka diti palipot mo? Saan ang espering tirupang? Uy, sa anak ang makairwar iti kwarta ije bangko. Saan ka di nga adda authorization ni boss ang mabalin ka ang makairwar iti may nga account ti kumpanya? Adda ka no order na, ang ma-freeze ti account ti kumpanya. Tapay ka no? Kasanutan. Masurunak. Nagadugat nga amho ti sinalbag abaldado. Kaano lang ang adida ka pinastrak ijay mansyon? Ita, ti bank account ti may sa kumpanya ti na-freeze. Apay nga ta. Anya nga ta ti mapaspasamag ka ni Charles. Awan nga ta ti pakainaigan ti text message mo iti caregiver ni boss. Anya ti kunam nga imbaga ni mami? Umay dito'y nininang ko ami? Uwan ka no, Dik. Imawag ka ni mami. Ay, kaya't namat siguro ang makita ti mansyon, tita. Siguro, dakkel ka no mati balayda. Ngam saan ang mansyon? Ay, nakitam ka di mati balayda? Saan? Ngam, dayta tinakuna ni Manang. Nagmayat at talaga dito'y mansyon. San akas lay boarding house? Awan pa'y pagay ayaman ahar din.
No kayat mo amansyon to matipagtaangam, agadal ka analaing. Masapol nga agagat ka. Ha? Kasta ka di, tita? Kastan to nga ron ti aramidag. Hello, Gayam. Ada ka din dito yung lugar tayo? Adak, dito ayang tigit. Di nakpastar ka ti gwardya. Orayon nak nga rod, ta umayak dita. Okay, Gayam. Awan ka diti aramidam ita, dita mansyon? Kalkalpas ti therapy ni sir. Ibagak kan kwa na asabatan ka dita gate. O sige nga rod, agurayak ditoy. Istrikto nga min daytoy gwardya ditoy. Day ta ngamin tinaibilin at trabaho na, Gayam. Sa bagay, mayak magkitian, pa-istrikto agwardya dyan. O sige nga rodan ta umayak ditan. Bye! Ala, umunag kang Gayam. Ay, talaga nga umunagak. Ay, nagmayat talaga to'y paggigyanan nyo ita. Nagasat ka, tasaan kan nga agab-abang. Adamat pagsayaatan, jay nagbanlaag kanya. No saan aga po iti day, jay? Ada kami pailaan ko maiti boarding house mi. Balaag? Anya ti kayat mo asawan, Gayam? Ay na, ada naawat ko a text message amang ibagbaga a pumanawak. No jak ka no kayat nga dadakas a mapasama kanya. Anya? Apay, ada ka di asawa ti boss mo? Awan mat ka no. Adala ang kabagyan na kayat na nga agawon ti sanikwa ni boss. Ha? Pinaimbestigar na ka di tinapasamak? Wan Gayam, matonton matlaang siguro no asino ti akin aramid. Ay, nasayaat mo't no kasta. Kat dayta ti pagsayaatan no ma-register ti SIM. Boss, iso ni Ami, ti ibagbagak agayam ko manipod ubing kami. Sika ti boss, ti gayam ko? Sika? Ami? Agam-apo kayo? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluhan. Baro nga agsapa. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, masar ni Ruben idisan a pinastrakti gwardya idinapan ije mansyon. Kabayatan na, impapres ni Charles ti bank account ti negosyo na. Tapno saan ang makairwar ni Ruben iti kwarta. Iti may sangal daw nga adda iti therapy room da Charles ken Hertrode. Nayaddang ni Charles ti saka na, naragsakan nga rod dagiti dua. Iti mat panagpasyar ni Ami iti mansyon. Mas daaw da Charles ken Ami, kastamat ni Hertrode. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas anapauluan. Baro nga agsapa. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Sika ti boss, ti gayam ko? Ha? Ami? Sika ti gayam ni Hertrud? Agam-amo kayo? Iso ti nurse ko, idin ospitalak ije syudad. Kasta ka di? Kunaklakit din no anya? Uy, kumusta kayo, sir? Nabayag anak confine kayo ije ospital. Kastoy, nabayag anak ka wheelchair rak. Nadangran kami ti Dorio. Iso na paralyzed ti Baguio. Ang yamita, makatakdar kayon. Day taket babaan iti anos ti gayam mo, ani Hertrud. Ay na, congrats, gayam.
Saan ka lang amin a nurse, no di ka therapist. Isuan na tulungan ni sir. Sapay ko mga rod, tama kapag nang tumatlaang ni sir, akas iti sigod. Awan ti imposible, no lakat tabuyugan iti kararay. Awan ka di ti maitid mo kanyak a kwarta? Kasapulak ti kwarta. Ay, awan nga rod. Tanak ka first ti account ti negosyo. Nga uray at daigam mo a pamalubos ni boss. Impakitak ti authorization. Ngam imbagada, abilin kano ni Baldado. Inyawag na kano nga i-first ti bangko. Malas tangarod. Kunak no pagsaya atam ti panang balaag mo iti caregiver. Saan mat? Dagiti muna a caregiver. Nabutbutang ko ida. Iso api manaw da. Ngam jay caregiver na ita. Pulos asaan anakidtot. Awan bubot nga na. Uy, dakit din. Ta sa anak pa yun ang makaunag iji mansyon. Mang panunod tayo tiwagas. Tapno agsubli ti sigod a panagtalagkan ka ni boss. Jay palubusan na ka amang iruwar manen iti kwarta ti kumpanya. Mami, nakapanaw ka din ni Ninang? Saan ka din nga agsubli pa'y ditoy? Umay tumanan anak, mapanmanan ag trabaho iji ospital iji syudad. Ay, di mo ka dimot kayat ti mapan ijay syudad, mami? Dito'y tayon, anak. Kasla syudad matlaan dito'y. Kayat ko matimapan ijay syudad. Anya ka di pa'y ti sapulom dito'y, anak. Ada tayo dito'y mansyon. Nalawa pa'y ti pagayayamam ahardin. Ha? Unmat kit ni mami. Sige, mami. Tainak pa'y agay-ayam ijay hardin. Sige, anak. Ay, ti anak ko. Inosente pailaang at talaga. Sir, apay ang makapungpuntot kayo. Ada ka di parikot. Kunakon kat. Nilakit di Ruben tinang balaag kan ka. Babaan iti text. Ha? Pagkunaan nyo, sir. Agpada da iti apelyedo, tinaka-register nga aking kuka iti SIM card, ana aramat. Day talaan, minor di edad da aking kuka. Kaawatan nga rod nga inusar na ti cellphone ti minor de edad, sir. Talaga akasta. Ti kayat na, ket sa anak ama imbagan, tapno agbaligi iti madi a plano na. Nagdakasan? Anya ita ti aramidan nyo, sir. Saan ko napagtaktakan iti oras na iti a tao? Inton makapagnakon, mapanak iti opisina, ket papanawak iti. Kasano no di na kaya ti pumanaw? No di na kaya ti pumanaw, damagak no umikat taas tatalugod, wenno idarum ko. Nagawan ba inday jay Ruben? Kasinsin pa'y mga rod ni boss. Amam ka din tinaramid na, manang? Adak itay iji library nga agdaldalos. Di yun adlaw. Kaya't mo asawan? Nangagmut imbaga ni boss itay? Wan, imbag at alasing pa ni boss. No sabali lang, indarumdan. Di na ngamin kaya't amataktak ti oras na. Kayat na ti agwatwat, tapno makapagnan anaimbag. Sa bagay may mayat no ti pannagnanat into na rin na. Tapno mas daaw danto, into nagparang iji opisina. Dayta ti tartari gagaya ni sir. Ti makapanan iji opisina na. Kalpasan dagito'y ipadalan ko nga electrotherapy iti Baguio, agina na kayo. Kalpasan na, irugi tayo manan ti pannagnayo. Matungpal, Madam Therapist. Kasta, agtungpal ka, tapno daras ka ang makapagna. Agtungpalak iti amin nga ibagan, tapno maimbagan akon. Daytati ko na ni Dick. Ha? Imbaga ni Dick dayta kada kayo, sir? Iso timbagan na. Idi nakita na nakatakderak. Agsingsing petak ka no, tapno maimbaganak. Allah, nagluho da diyang ubingan. Nagturad anang ibaga iti kasta kada kayo. Kanayo na siguro amang ngagkan ka, iso at tinulad na. Sa bagay, dayta ngamin ti kanayon ko nga ibaga no agsakit. Ibagak amangan kan saan analikotag.
Kat agtong palmat iti amin nga ibaga. Isuro nakman nga ang luto, Manang Silvia. Adadag iti luto, asaan ko nga amo? Nalakalaang tagluto, basang. Nulakit di ta, interesado ka nga agsursuro. Uray saan mo asurutan amin nga ibaga ti agluto. Mabalin ka nga agparto at itibukod mo a recipe. Kita ag ti panagluto, tapno adda pagtulada. Tapno kanayon kayo ang matulungan diti kusina. Nulakit interesado ti may sa tao, daras makasursuro. Interesado ak manang. Asino ka di mo tinakasursuruan yung agluto? Nagbasbasa ak iti libro nga ayan dagiti agduduma recipe. Kastaman mo't nga rod ti aramidak? Wan, balasang ko. Iti kasta nga aramidam, makasursuro kang agluto. Ha? Anya ti ko na yun, Ana? Ni Ana tinagluto ka dagitoy? Wan, pinagpraktisan na nga inluto. Nalaing ka nga rod no kasta. Practice pa ilaing da ito'y, Mabalin ka di mo't lang ti lutok, sir? Mabalin. Takan ka nan tayo matan. Nalaing ka mat gayam. Nalalaing ni Manang ko Hertrud nga agluto, sir. Ha? Di ibaga siya tumot ti agluto. No kaya tiyaw, agsisinublat tayo agluto. Pwera kami kinidik, Saan mi nga mo ti agluto? Saan na bali, sir? Tatumulong taamangan. Itala nga makitak amin dagito ipapapirma day di Ruben. Kita at man, sir. Ha? Puro kwarta ti kayat lang irwar. Rupat kwarta talaga day di Ruben. Saan kan apa-apektar? Masapol aba kapag nakaadagos, tapno makapan kan iji opisina yo, sir. Ikagumahak. Nulakit ka ba alakon? Mapanta adwa iji opisina. Ha? Itugot nak, sir? No kabalak to. Saan a caregiver ti masapol ko? No di kat assistant. Ni Sir Ruben ti kasapulam, sir. Saan ko nakasapulan ni Ruben? Asino ti sukachukan kwa na? Sika. Ha? Amok analaka ka makasuro. Tanalaing ka. Itatanalain kayo na magnasar. Kaano ka kadi ama pa ni opisina yaw? Inawaga kon ti abogadok. Alaan mi amin kini Hertrud dagiti papeles nga ipapapirma ni Ruben. Mangipakita, akwarta laang ti alalmanen na. Anya nga ti aramidan nyo kan kwa na itasar. Pagpilyak, no agresign, wenno idarum ko. Agpatinggang arub ti kinalaing na ano kasta, sir? Tisan anapod no iti trabaho. Mapukawan to. Sapay la kuma, tawan to ti parikot inton makapan kayon iti opisina yo, sir. Sana bale? Kadwak da Hertrud ken ti abogadok. Imbaglakit din. Tasaan akas kadagiti immo na apimanaw da, idi binutbuteng da ida. Agpayso da ita, manang. No pimanaw adagos ni Hertrud, saan kumaakas to'y tinagbanaga kita? Saan akpay kumamakapag na? Ay, una, sir. Adda kayo pa'y la kuma iti wheelchair yaw aging ga ita. Awagam ni boss, ibagam amapan ka ijay mansyon, ta ipapirmam ti cheque, tapno makairwar ka iti kwarta. Awan amin ti mausar dito opisina. Uwan sa nga agpayso. Anya nga ti pangayayok, tapno pirmaan na ti kayat ko apirmaan na. Pirmaan na pa'y kumaati pamalubos na, asikan ti mangimanihar iti negosyo. Kat no mapirmaan na, siya akong ti manager. Maaramid ko amin na kayat kong aramidan. Kan, mairugi tamatan ti manglawlaw iti kayat ta apagpasyaran. Agpanunutak man kit di iti bagak, tapno maalilaw ko ti loko. Sige, tulungan ka ngagpanuno. Tita, numaimbagan ka din ni sir, papanawon na tayon dito'y mansyon. Pagkunaan mo't apapanawan na tayo. Di gusan ka di pa'y ni mami,
kat makakutimot ng tiima na. Ha? Ay, kasan mo agpaiso? Ang mga no agsubli tayo iti boarding house tayo. No ay adansin mo blat iti boarding. Saan tayo kuman na pumanaw dito'y mansyon, tita? Ngam awan mabaling tayo, tamakipagnanaag tayo laang dito'y. Anya nga tanokid dawon tayo kan ni sir. Dito'y tayo laangan nga agboarding. Ay, jak amo no mabalin ti kasta, di. Ibagam to kan ni mami, norumwarda iti therapy room. Kanayon mat ngamin ama paninjay library ni sir. Idi simuro tak. Kat adu apa pelis ti sangsang wanda kan ni sir. Nakasagana ka din ang mga wagkin ni Boss Baldado. Padasag no anya ti kunan. Ibagak nga importante ti ibagak. Tapno pastor ken nakti gwardya. Sige, ibagang mo importante. Tapno mapilitan amang pastrakan ka. No di na pay lapirmaan ti papeles. Amangan no adda maaramid ko kankwana. No dayta ti kasapulan. Tapno matagikwata ti negosyo. Apikit tinasaan. No dayta ti ultimo remedyo. Aramidak. Idi pa'y kung mga inaramid mo. Ita, naka-freeze ti bank account. Masurunak. Tapati dagiti cheque apirmaan na. Tapno makairwarak iti kwarta. Awanin, di na kun ikan iti cheque. Numawag ni Ruben. Sikat imang sumbat. I-loudspeaker mo. Tapno mangag ko ti bagana. Apay ka di, sir. Amangan nga minudamagan na no apay nga ada kanyak cellphone nyo. Pagparangam aking maro ti kasasahad ko. Tapno saan nga umay ditoy. Maawata kunti kayat mo ama pasamak, sir. Di danam namain. Adandanita ama pa ni di opisina. Talaga ka di akadwanak no mapan kay di opisina, sir? Nakadesisyon ako, Gertrude. May mayat no sikat agbalin nga assistant ko. Talaga ka di siyak ti pagbalinan nyo nga assistant, sir? Nalipatam ka din timbaga kasuruan ka. Mamati ak analaka ka makasuro, kunak manen. Agyamanak iti panagtalakyo, sir. May saak nurse? Agbalinak nga assistant ti may sa negosyante? At danto pa'y saan nakaadal. Ngem na doras ti negosyo na. Hello? Sino ka di daytoy? Apay nga addakan ka ti cellphone ninsan. Di na masungbatan takim maro ti kasasaad na, sir. Ha? Anyat kaya't mo asawa na kimaro. Tumangad ka din iti barsangan insan? Ha? Unay mo't daytan nga ibagbagayo, sir? Isakit mo ka diti among abaldado. Kanmaysa, apay a pinagwardyaan nyo ti mansyon. Kuwang amin, sir. Adda man nagdakdakas akayat na atakawan ni sir. Agsigsigurado laon ni sir. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, ti paggibusan, ti seryetayo itaalawas, anapauluan. Baro nga agsapa, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo, ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paglay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo ti MTBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ket ita papagayam, isagot mi kada kayo ti paggibusan ti seryetayo itaalawas anapauluan. Baro nga agsapa. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Anya? Unay mo't dayta nga ibagbagayon, sir. Isakit mo ti among abaldado. Kanmaysa, apay a pinagwardyaan nyo ti mansyon. Kuwang amin, sir. Adda man nagdakdakas akayat na atakawan ni sir. Agsigsigurado laon ni sir.
Kaya't mo asawan. At dama nagdakdakas anapan dita. Kasta nga rod, sir. Kaya't laang nga ilisi ni Sir ti mansyon iti managdakdakas. Isoan na ngala iti gwardya. Ngam apay nga rod. Nga uray siya, kat saan ang makastrak dita mansyon? Saan kaya madanagan, sir? No matiliw ti managdakdakas, awanton ti gwardya dito'y mansyon. Oh. Inyo man ka din ni insan kadagiti pulis. Uwan, sir. Kat, nawayang kayong tumanan nga umay dito'y. Amangan ka nung amin no mairaman kayo iti ibagbaga ama nagdakdakas. Salbag kiti day tamat ama nagdakdakas. Buklis tilanggong. Ay, huwan nga rod, sir. Talaga abuklis. Inawagam ka din ti insan mo abaldado? Saan? Takimaro ka no ti kasasaad na. Kuna ti caregiver na. Kimaro ko nam. Kaya't mo asawan. Dandanin ti panang tagikwata iti negosyo. Well, isumat lagayam a pinagwardyaan dati mansyon. Taadda kanugayam managdakdakas anapan ijay. Kasta ka di? Isumat lagayam nga pinastrakda ka kumaa. Saan kanu akayat ni insan a mairamanak? Iswa binilin na dagiti gwardya. Di nalaam mo nga oray si ka kat adda madi a planong kontrakan ko na. Sirib lang ti kasapulan. Tapno ag swerte iti bihag. Ay, kaano nga ta ang maigaman taday ta swerte? Saan ka unay nga apurado, sweetheart? Dandanin. Nang runa, tako na ti caregiver na. Akimaro ka no ti kasasaad na. Itatama kapag nakmanan, kaya't ko ayibkas kan katinalaos a panagyaman ko. Apay nga agyaman ka kanyak, kat pagraba nga, taisukot nga ro ti trabaho, sir. Ado tinagbalin a caregiver ko, sakbay asika, ngam na idumduma ka. Apay kumaan na idumduma ako nayo, sir. Gapo iti panangalukoy mo kanyak ngagpaimbag, iso nga ingka gumaak ti amin. Lipatin yun dayjay, sir. Ti pagsayaatan ti negosyo yu ita ti sangwen nyo. Ala, pakisaga naman nga rod dagiti awit at imton bigat. Alain ta amin dagiti papeles. Sige, sir. Awan parikot. Nalpasyo ka din nga inawagan ti abogado yo? Wen, kat agsaga na kamatan, para iti umuna nga aldaw ta, ijay opisina. Apay nga inubar mo dagiti makeup mo, manang. Ada ka di papanam? Mapan kami kano ka ni sir iji opisina. Ha? Kabaalan na ka din? Kabaalan na kanon. Kan saan mo't anadagsan ti trabaho na iji opisina. Manang, dinamag kanyak ni Dick. No saan na tayo nga tapapanawan ni sir? No maimbaganan? Namnamaag asaan. Tako na namat, apagbalinan na kano nga assistant na iji opisina. Ha? Agbalin ka amang opisina itan? Wan adin ko. Iso adinak istorbuan tagpalasak. Masapol asaan asinsinan ti langak asumamo kadagiti ka opisinaan na. Wan amanang. Mangopisina ko naman. Kaduang pa'y ti owner kan manager. Mala, ingkaharot kitaan na ni Dick. Noan niya ti aramidan na. Nagpintas ka, Gertrude. Nakarubwat ka, mat. Ita ti ipapan medyo opisina, manang. Nalipatam ka din? Ita ka din day dyan. Nalipatak pa'y hit din. Rumwar siguro matan ni sir, di ta kwarto na madamdama. Insagana kun idi malamdag iti arwatan na. May kabil namat siguro ti kurbata na. Kabailan namat siguro. Makakutimat dagiti ihimanan. Isimpam tulaangan inton rumwaran iti kwarto na. Wan manang. Nakasagana matan ti driver amang itulod kada kami iti opisina. Anya nga tatimako na dagiti emplyados. Di da ni namnama amapan ita ni sir iti opisina na. Nang runa da di Sir Ruben. Pati ti kaayan-ayat na nga agnagan kano iti Mayla. Nagtauran ni sir.
Bangking ti kurbata na. Good morning, sir. Aguray ka ta itarimaan ko pa iti kurbatan. Bangking ngamin. Good morning, Hertrud. Nagpintas ka ita. Uray da kayo mat, sir. Nagtaer kayo. Nagmayat abuya. Agbagbagay kayo lakit din. Tartarimaanan ni Hertrud ti kurbata yaw, sir. Bangking ngamin manang. Iso nga intarimaan ko. Jack namin na isimpa na imbag. Uray no niya ditan. Basta agbagbagay kayo launay. Ay, ni manang mat. Awan lat di na masasao. Intayo ka din, sir? Wen, sikat timang igam iti tulbag. Sikanto timang lukat iti opisina. Saan pa'y una makagaraw dagiti imak? Okay, sir. All the time. Nakarikap pa'y dagiti opisina dagiti kakadwak. Kaya tiyo asawan? Datayo pa lang ti kasapaan, sir? Wen, kastoy gaham ti aramid da, no awanak. Maladaw da asumrag. Rumbang ko mga dadan, tadamdanin alas 8 iti bigat. Lukatam da ita arwangan. Dita ti opisina. Ibilin ko ang mapanda amin ijay conference room. Ijay tayong agkikita. Kadwata ti abugadok. Okay, sir. Lukat nga rodan. Sir, nagtapo. Aguray kayo tapunasak dagiti lamisaan kan computer. Bayan, awagak ti janitor. Pati ijay janitor's office. Awan sumungbat iti intercom. Just kidag iti atat tao. Saan kayo ko mga agpungtot, sir? Umunapay lang nga aldaw yu ita. Day tangarot. Umunapay lang nga aldaw ko dito eh. Ngam makapa-stress. Apay ang nakalukat ti opisina ni Baldado. Ang mga impadalos na iti janitor. Ita mampay ang malagip na apadalusan ti opisina na. Nagtapog siguro, tanabayag asaan analukatan. Ala, umunagtamutan iti opisina ta. Ni, anya da ito'y naikabil iti ruangan a notice. Ni, proceed to the conference room. Ni. Sino tinangikabil dita? Babaeng iti tawa asarmin. Madlaw nga adong ti tao iti unag. Ni, apay nga ta? Siyak ti kangatuan dito'y opisina. Kabayatan nga awan ni Baldado. Asino ti nagpa-conference? Inta nga rodin tapno makita no asino ti pagungtang. Simbangpat ka matlaan yan, Ruben. Itay sumangpat kami. Nakarikap pa'y amin nga opisina yon. Insan? Adda ka dito eh. Kasano ang napasamak na ito eh? Kung na ti caregiver mo, akimaro ti kasasag mo. Iso ang nagabuso kan. Kat sakala sumangpat, no kay kayat mo. Kwa, insan. Na-traffic kami lang ka ni Mayla. Kabayatan ti kawan ko. Adda dinutukak anang i-record ken nang i-video kada kayo. Agparparang nga adda saan ang mapagtalkan kada kayo. Nang runa unay kan ka, Ruben. Anya ko mati ebidensya. Ado ti ebidensya. Amin kayo ang nakaaramid iti anomalya. Ag-resign kayon. Tano saan? Idarum kayo. Saan ko mamatakas ta, insan? Sir. Saan ka na makapaglibak? Cellphone ti kaanakam ti inusar mo anang balaag iti caregiver ko. Nang balaag? Diyak mo day tang ibagbagam. Aglibak ka kadipay, wenno idarum ka. Saan kan ang makapaglibak? Taim-paimbestigar ko amin. Kasano pa ikan, sweetheart? Maawanan ta ka din iti trabaho.
Ibilin na mutan nga alaan ta dagiti gargarta dito opisina. Tapo manawtan. Sapay ado ti utang ko. Gaputan ni namnama kasi katagbali na manager. Uray siya nga, Rod. Ado mo ti utang ko. Uy, nagbiagak akas la milyonaryo. Ang gamita, kasanon. Dakala parikot ni taday to eh. Sapay adda taning na ti panagbayad ko. May darumak nga ta. Uy, agpada ta maipasungal ngal iti parikos. Madanagan ako, nay. Apay nga min, anaaramid ta ti kastoy. Uy, agbabawi ak itan. Nalpasan ti amin. Sana na maibabawi. Uy, masapul nga agbalbaliw tan. Manang, kumusta ti ipapanyo iti opisina? Ay na, kaslada nakakita iti alalya, idi nakita da ni sir. Di da rin namnama, ang makapagnan. Wan nga, Rod. Amom, nag-resign adagos di kasinsin na arupat kwarta. No asino pa iti kabagyan na, iso pa iti traidor. Katgapo day ta iti pirak. Ngam ita, ad-addan anaawanan. Naikatan iti trabaho na. Iso ang maditi na agom iti pira. Talaga amadi ading ko. No ipulang tayo tibiyag tayo iti na marswa, saan tayo ang maitugot day ta akwarta, wenno anyaman asanikwa. Wan ama nang, an-anwom ti ado apira, no maipurwak kanto, at ija impyerno. Gertrude, sika ti asistant ko iti opisina. Mabalin ka di, asika ti agbalin a Reyna ti pagtangat. Reyna? Kasano ko mati pa nagbalin ko arena, sir? Nabayagan nga agayatakan ka. Ngam awan lat kired ko amang ibaga. Agayat ka iti may salaang akas kanyak, sir? Nalidam ti lubong ko idi nabaldado ak. Ngam idadakan dito'y mansyon ko. Ininot arim manyag, tinalidam alubong ko. Karbangak nga aramidan dayjay, tatrabaho kat nga rod, sir. Binayadam ti serbisyo. Rumbang lang matabayadan ka. Ta nagtrabaho ka kat nga rod. Awan trabaho nga awan mat supapak na. Naimbag abigat yo, Sir Charles. Kastamet, Dick. Adaman damaga. Ha? Kaya't nakading agbalin adadim. Ha? Daddy? Mabalin mat, sir. Awagan kayo lata iti daddy. Imbis asar. Nagsingpot kayo ngamin. Alo ko yung ngarod ni mamim. Tapno sungbatan na kon. Katagbalin akon adadim. Ha? Sumbatan? Anya nga iti sumbat na? Ibagam kini mamim. Akayat nakagbalin adadim. Maawatan nanday jay. Ay, kastagayam. Sige, inak nga rod ibagakan ni mami. Apay nagdardaras ka nga imay dito eh. Mami, kidawag ko ma. Asong batam ni sir. Takayat ko nga agbalin adadit. Dick, among ka diti sasawam? Amok mami. Please, mami. Kayat ko ni Sir Charles nga agbalin adadit. Saan mo ka di akayat ni Sir Charles? Kayat ko nga masapol at tingitingat pa'y anaimbag. Sakbay nga... Mami, ay ayatam ka di mat ni Sir Charles? Kwa, saan ko nga inaramid amin akabailak na agimbag? No saan ko nga ay ayatan? Ay, Nanggit ko day jay. Saan kan ang makapaglibag? Kablawan kayo, sir, ma'am. Agyaman na, ngam di nakawagan iti mama nang. Kas kumalatan iti sigod nga awag